Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen ni Tuhan, GBKP, Majelis Runggun Rumah Kabanjahe. Sikataken bujur man Tuhan, enggo ka kita jumpa i bas berngi enda, e mekap i bas perpulungen jabu-jabunta. Iarapken kami maka kita kerina i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Dage mari sibenaken perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 249 ayat si pemena. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami i bas kemulian Surga, si tandai kami Kam i bas AnakNdu, Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Igejapken kami perkuah ate ras pengarak-ngarakNdu i tengah-tengah kegeluhen kami wari si sendah enda. Janah i bas berngi enda i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Ersembah kami muji gelarNdu si badia, i bas perpulungen jabu-jabu kami. Tuhan, Kam si ngaloken ende-enden pujin kami jadi kemulian i bas gelar Tuhan, mereken keriahen ras kemalemen ate i bas kami. Terlebih i bas kami ngorati kataNdu si meherga, Tuhan si mereken pengertin man kami, alu bage kataNdu enda banci ipakeken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Reh kami ertoto man baNdu i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari tole sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 80 bagin si pemena. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta i bas berngi enda, e mekap erpalasken kitab Titus bindu 1, ayat 1 seh 4. Titus bindu 1, ayat 1 seh 4, bagenda si isuratken i bas Pustaka Si Badianta. Surat enda i bas aku nari, Paulus, persuruhen Dibata dingen rasul Jesus Kristus. Aku ipilih Dibata jenari isuruhNa mpegegehi kiniteken anak-anakNa si terpilih, janah mabai ia ku si ngena ate Dibata, rikutken pengajaren agamanta. Si erpalasken pengarapen kerna kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin enggo ipadanken Dibata man banta, ope denga lit paksa-paksa. Dibata labo erbual. Janah i bas paksa si itetapkenNa, enggo ipetangkasNa kegeluhen arah kataNa. Enda me si niendeskenNa man bangku. E maka kupembarken kataNa e bekas persuruhen Dibata si engkelini kita. Surat enda man Titus, anakku si tuhu-tuhu rikutken kinitekenta ersada. Dibata Bapa ras Kristus Jesus si engkelini kita, mereken lias ate ras kemalemen ate man bandu gelah. Seh i jenda me kerna pengogen Kata Dibata, senina ras turang kekelengen i Tuhan. Alu tema i bas perpulungen jabu-jabunta berngi enda, e me kap, mpegegehi kiniteken alu pengajaren. Senina ras turang kekelengen i Tuhan, uga kalak erlebuh mindo penampat man Tuhan, adi langa ia tek man baNa? Uga ia banci tek man Dibata, adi langa pernah ibegikenna pe kerna Ia? Kuga ka banci ibegina, adi la lit si meritakenca? Enda isuratken i bas Kitap Roma bindu 10 ayat 14. Kai enda ertina maka ituriken enda sebagai pengantar man banta? Ya. Kiniteken e reh gegehna alu pengajaren. Tanpa lit pengertin, kiniteken mesunah monce-once. Tanpa pengertin, kiniteken mesunah kal monce-once. Sebab umumna kiniteken e enda lit secara biologis, dalam arti karena orang tua Kristen GBKP, anak pe otomatis ka ia iperidiken i tengah-tengah gereja GBKP. Secara kuantitas bertambah karena memang i bas orang tua nari ku anak, kempuna. Tapi uga gelah kiniteken e labo hanya terjeng i bas keturunen orang tua-orang tuana nari, tapi adina kin memang ia Kristen, GBKP, itehna dingen tole iangkana, uga kin i tengah-tengah kinitekenta, subuk i bas nandai Tuhan, subuk i bas pengajaren i tengah-tengah gerejanta, enda perlu alu pengajaren ipeseh i tengah-tengah jabu. Apakah nterem orang tua memahami bahwa adi kiniteken e sebatas warisan ntah pe turunen saja, labo megegeh kiniteken e? E maka Jesus pe ngatakenca, "Ajarilah ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu." Ajarilah ia kerina si enggo iperidiken e, ajarilah ia kerna kai si enggo ipeseh Dibata, kai kin si enggo isuraken Dibata ku tengah-tengah kegeluhenna. E maka bagi oratenta berngi enda pe, surat si ipeseh Paulus nandangi Titus, tangkas i bas ayat 1. Surat enda i bas aku nari, Paulus, Persuruhen Dibata dingen Rasul Jesus Kristus. Surat enda man Titus, i bas ayat 4, "Anakku si tuhu-tuhu rikutken kinitekenta ersada." Surat enda surat guna mpegegehi Titus i bas ndahiken dahin Berita Si Meriah, subuk i bas ia raduken ras Rasul Paulus pe. Ya, ipersiapken ka pe tole guna ia ka pe enggo ngasup guna meritaken Berita Si Meriah e, bicara lagi ras Paulus. Titus enda sekalak dilaki si nguda denga. Ia sekalak Junani. Enda ipetangkas i bas kitab Galati bindu 2 ayat 3. Ia me si nampati dahin Paulus i bas nehken Berita Si Meriah. Keleng kal ate Paulus kempak Titus enda, "Anakku," nina. I bas kiniteken ersada, anak rohani, ya, anak rohani Rasul Paulus. Ate Rasul Paulus maka kai si enggo idatkenna, ntah pe i bas kinitekenna si enggo tuhu-tuhu paguh kempak Jesus Kristus e, kerna pengajaren agama si enggo payo e, ipeseh min ku tengah-tengah perpulungen. Ya, kai si man pesehenken? I bas Dibata ngenca lit kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin, si enggo ipadankenNa man kalak si tek man baNa. Ya, pengajaren enda. Perlu enda ipeseh ku tengah-tengah perpulungen, maka ipegegehi lebe si Titus. Ya. I bas Dibata ngenca lit kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin, enda ipadanken Dibata pe nandangi kalak si tek man baNa. Pengajaren enda perlu guna mpetetap ukur perpulungen, gelah tetap setia. Ya, gelah tetap setia. Maka Dibata enggo njamini keselamaten kalak si tek man baNa. Ya, gerejanta GBKP aliran Kalvinis, kita nginget pengajaren Johannes Calvin, "The Church is our mother." Gereja adalah ibu kita. Gereja adalah ibu kita. Sekalak nande, ia ngarak-ngarak anakna. Nande pe ngajari anak-anakna, janah nande pe engkelengi anak-anakna. Maka gereja pe jadi sarana pendidikan nandangi ngawan perpulungen. Ya, bagi sekalak nande, arak-arakna anak-anak e, iajarina anak-anak e, ikelengina anak-anak e, bage me pe gereja. Ya. Sura-sura Dibata pe gelah gereja tetap mereken pengajaren si payo nandangi ngawan perpulungen ni Tuhan, gelah olanai monce kiniteken kai gia situasi, uga keadaan, terlebih ka pe i bas situasi genduari enda, tetap denga i bas pandemi COVID-19. Gelah ola monce-once kiniteken, tetap ibereken pengajaren. Ya. Tetap ibereken uga carana guna mpeteguhi kiniteken. Mari siperdiateken, adi memang gereja tuhu-tuhu ngarak-ngarak, gereja tuhu-tuhu ngajari, jadi sarana pendidikan, banci sinen i bas tri tugas gereja. Koinonia, persadan, marturia, kesaksin, diakoni, pelayanan. Koinonia kerna kepulungen enda, senina ras turang kekelengen i Tuhan. Perpulungen jabu-jabu kita, ia enda bagi berngi enda. PA-PA kategorial, Mamre, Moria, Permata, KKR, Saitun, kebaktian Minggu, kebaktian KKR, katekisasi. Kerina enda guna mereken pengajaren si payo bagi si nisuraken Tuhan erpalasken Pustaka Si Badia. Bage ka pe dogma pengajaren i tengah-tengah gerejanta. Marturia, i bas kesaksin, i bas RPI, musik gereja, i je pe lit pengajaren, unsur-unsur pendidikan. Diakoni kerna pelayanen, seri pengidah, la rayo-ayo, i bas nehken kata pergegeh, i je pe Kata Dibata iterangken alu payo, seh maka jadi pergegeh si rehna i bas Tuhan nari. Perpulungen si nikelengi kami i bas gelar Tuhan terbukti maka i bas kegiatan-kegiatan i tengah-tengah gerejanta tuhu-tuhu dem alu pengajaren. Tapi man banta, selaku orang tua, senina ras turang kekelengen i Tuhan, perlu tetap siinget, pendidikan yang utama, pendidikan yang pertama adalah di keluarga. Bapa ras nande me jadi guru si pemena nandangi anak-anak i tengah-tengah jabu. Kai si ikataken bapa ras nande uga perbahanenna, enda jadi pelajaren nandangi anak-anak i tengah-tengah jabu. Ope denga ia ku sekolah minggu, ope denga ia ku PAUD. Bas jabu nge lebe, ras bapa ras nande nge lebe. Ya. Sebabna adina banci kataken, ibaba pe ku sekolah minggu, mungkin enggo sekitar-sekitar umur setengah tahun atau bahkan 1 tahun. Ope denga 1 tahun e, tentu ras orang tua i tengah-tengah jabu. PAUD pe umur 2 tahun setengah gundari kelas bermain, maka banci bengket ku PAUD. Nah, jadi tentu kesadaran si enda, bapa ras nande e mekap guru si pemena nandangi anak-anak, ituriken man banta selaku orang tua, perlu kita tetap ngajari anak-anakta uga kearusen nggeluh, gelah ikutkenna asa umurna nggeluh. Kita ngajarken kerna uga nggejapken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta. E maka ia pe reh gegehna kinitekenna, sebab ia enggo iperidiken kitik-kitik nari. Janah i bas kiningudanna pe enggo itandaina ise kin Dibata si isembahna, ertoto ia ku ise kin ia erlebuh e. Jadi penandaina pe kempak Dibata enggo reh sikapna, reh payona, lanai ngonce-once, gua pe tantangen i bas kiningudanna, subuk selaku remaja ntah pe permata. Mabai anak-anak i tengah-tengah jabunta pe nggeluh alu jujur, benar, patuh, erkuah ate, hal-hal si positif lah, sebabna kai palasna, e mekap kerna pengajaren si rehna i bas Dibata nari, e mekap i bas Pustaka Si Badia. Jadi, senina ras turang kekelengen i Tuhan, i bas perpulungen jabu-jabunta berngi enda isingetken man banta pengajaren sangat penting. Mereken pengertin nandangi anak-anak i tengah-tengah jabu sangat penting. Gelah reh paguhna kiniteken e arah pemberitaan-pemberitaan, Subuk i tengah-tengah jabu, subuk i tengah-tengah gereja. Alu bage, kualitas, mutu kinitekenta pe banci tetap reh meningkatna. Enda me Kata Dibata si seh man banta i bas perpulungen jabu-jabu berngi enda. Dibata si masu-masu katana enda. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 204, bagin si pemena. Ia, bengket kita ku bas diskusi berngi enda. Si pemena, turikenlah pentingna pendidiken ntah pe pengajaren agama i bas kegeluhenta. Ya. Turikenlah pentingna pendidiken ntah pe pengajaren agama i bas kegeluhenta. Melala pelajaran-pelajaran, ya, melala hal-hal pemeteh si banci nambahi pemeteh i bas doni enda, tapi khususna, kai nge pentingna pengajaren agama? Tentu si pemena lebe, kita tole nandai Dibata si isembah kita, kekelengen ni Tuhan. Si peduaken, adina enggo sitandai Dibata e, sieteh kai sura-surana i tengah-tengah kegeluhenta, tentu enda arah pertotonta, arah pengendesenta nandangi Tuhan. Si peteluken, maka kai si ialoken kita enda rehna i bas Dibata nari. Tuhu-tuhu siangkai kerna si e, ya, sebab e pengajaren agama kap. Dibata si mada kerina doni enda ras kerina isina. Tentu si lit i bas kita e pe enda pemere Dibata. Jadi, pengakun, penggejapen kerna si e pe. Si peempatken, pentar i bas kegeluhenta, subuk i bas pengerana, perbahanen, sapih-sapih kita pe. Tole ka, kita nggeluh alu mehuli. Carana bahwa kita jujur memang ku dirinta lebe secara pribadi. Labo guna ipertanggungjawabken man kalak si deban, jujur ku bas dirinta secara pribadi. Enda me nggeluh alu mehuli, tentu mehuli ka man kalak si deban. Si peduaken bagenda, kai nge bentuk dukungenta selaku ngawan perpulungen? Selaku ngawan perpulungen guna peningkaten pendidiken anak-anak i bas gerejanta. Ikawitken ras kata Johannes Calvin, "Church is our mother," bahwa gereja adalah ibu kita. Gereja mereken pengarak-ngarakna, gereja mereken pengajarenna. Tentu si pemena, mari sidukung anak-anak KAKR-ta i bas dunia KAKR-na. Ya. Memang genduari lenga bo kita pulung. Anak-anakta pe lenga bo pulung ku gedung KKR. Tapi tetap nge iarak-arak ka pe enda, enggo ilitken guru sekolah mingguta pe kerna kebaktian online KKR. Man banta orang tua, adi enggo ibahan bagenda ia rupana, sibereken, sidampingi anakta wari Minggu jam 10 guna ngikuti kebaktin KKR. Enda termasuk mendukung anak-anakta, pendidikan, pengajaran agama nandangi anak-anakta. Si peduaken, umur 15 tahun minimal sitaruhken ia ku gereja guna erlajar katekisasi. Enda pe dukungan pendidikan agama nandangi anak-anakta. 15 tahun minimalna, lit pendaftaran kerna erlajar ngawan, sidaftarken anakta guna ngikuti pelajaran katekisasi, ingawanken ia. Si peteluken, adina lit misalna kerna PAUD i tengah-tengah gerejanta, ya, idukunglah ia guna sekolah ku bas PAUD si ibahan runggun gerejanta. Enda pe termasuk dukungan-dukungan. Jadi, bagenda me ia kesimpulen i bas diskusi perpulungen jabu-jabunta berngi enda. Perpulungen ni Tuhan, e maka genduari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Tupung siendesken persembahenta, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 374, bagin si pemena. Mari ras kita ertoto guna persembahen Rasia Fattah. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. KataNdu si meherga enggo ialoken kami. Ngingetken man kami maka pengajaren agama i tengah-tengah kegeluhen kami tuhu-tuhu penting guna mahanca kiniteken kami reh paguhna kempak Tuhan, sebab tole itandai kami Kam Dibata, si empuna dingen si ngaturken kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas perkuah ate Tuhan, pengarak-ngarak Tuhan kempak kegeluhen kami. Tetap ialoken kami kesehaten, gegeh, kengasupen bage pe rejeki arah pendahin kami. E maka alu meriah ukur Bapa i bas berngi enda, enggo iendesken kami sada bagin ku bas tanNdu. Pasu-pasu persembahen si enggo ipepulung kami enda. Gelah arah persembahen enda, terpuji dingen ermulia gelar Tuhan, banci ipakeken pe guna pebelangken Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda. Tetap pasu-pasu kegeluhen kami, Bapa, tetap berekenNdu kami kesehaten, kengasupen guna ndahiken dahin-dahin kami si tep-tep wari, alu bage Tuhan tetap encukupken keperlun kegeluhen kami. Bapa kami si ni Surga, kerina kami anak-anakNdu si enggo erkebaktin perpulungen jabu-jabu berngi enda. Tuhan tetap masu-masu kegeluhen kami i bas kami nginget Kam, i bas kami ersembah man bandu. Tuhan tetap mereken kedamen, kemalemen ate tengah-tengah kegeluhen kami. Tetap terpuji ras ermulia gelarNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa kami si ni Surga, bage ka pe i bas paksa enda ertoto pe kami, o Tuhan. Segela pengajaren ntah pe pendidikan agama si ibahan i tengah-tengah gereja ni Tuhan, subuk i bas kategorial, enda banci kerina erdalan alu mehuli bagi si ngena iakap Kam. Segela kata si enggo ipedahkenNdu guna ngajari kerina anak-anakNdu si tek, banci reh paguhna kiniteken kerina kami anak-anakNdu guna tetap ngerembakken diri ras Kam. Bapa kami si ni Surga, bage ka pe i bas situasi doni enda kerna pandemi COVID-19, e maka tetap kami iuji guna tetap setia ngerembakken diri ras Kam i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Alu bage Bapa, bahanlah maka kerina kami anak-anakNdu, tetap kami ngasup guna ersembah man Tuhan ersada arih i tengah-tengah jabu. Alu bage Bapa, tetap terpuji ras ermulia gelar Tuhan i tengah-tengah jabu kami. Tek kami Bapa, maka Tuhan tetap erdahin mereken si mehuli ku tengah-tengah doni enda dingen pekena-kenasa. Alu bage Bapa, tetap aloken kami ketenengen, kepentaren i bas ndalani wari-wari kegeluhen kami, guna tetap erpengendes man Tuhan. Bapa kami si ni Surga, i bas berngi enda pe Tuhan Kam si masu-masu istirahat kami. Alu bage Bapa, i bas kami istirahat pe tetap igejapken kami perkuah ate Tuhan, seh maka ialoken kami wari si pepagi alu daging bugis, mejuah-juah, terpuji gelarNdu si badia. Dage aloken Kamlah, o Bapa, persembahen ras pertoton kami enda. Sebab reh kami i bas gelar Jesus Kristus, si ngajari pertoton Tuhan, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kebaktin perpulungen jabu-jabunta berngi enda enggo dung. Terpujilah gelar Tuhan. Jumpa me kita i bas perpulungen jabu-jabu minggu si reh enda. Amin.